APHLC asong atum gari motor kapachejeng. Penanso ta a-ok apran kememedet ajok CEM Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Rongagora Katimong arong along Karbi atum hithi kachobi. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. All Party Hills Leaders Conference rat chari asong atum ahok-et keklem kedam angthek kachepaklangji aphan pura kedamtang Matijong niphai 10 arni Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along pen Vothung aji an dangphli amotor, auto lapen bike kapachejeng asai kedengpon. All Party Hills Leaders Conference rat chari asong atum jasemet pet gari kapachejeng asai kedengpon along kemesen asai kedengpon lake Bokolia pu adim Volongkom Aji, Howraghat pu adim Howraghat, Dokmoka pu adim Dongmukak pu hako pen so Karbi atum amen ke-irpon ateng tar pangthek ketar tekang asai dengponlo. Laso angbong pen ahok-et APHLC asong atum gari kapachejeng asai kedeng along keklem kedam angthek kachepaklangpon lake komane kahenodak asai keklem abutung atum inglong aso hijan angbong nangkapachethak lapen nangkapachechok abidi langno kapavirji aphan pusi APHLC amaiphu J I Kathar ningje. Karbi atum okora lu-o pulo kapereji aphan ke government ta, Assam government ta asap ta akengkam en-e pinlang. Lapen ke council ta akengkam en-e pinlang. Ilitum la luhak lapen kaiketa luhak nangji pusi aning kehang asonsi ilitum chepaklangdetlo. Lasi nelitum ke APHLC pen ke pulo Karbi chot kali, inglong arat an ke luledet nangji. Amek prangdak nangji, chinidet nangji. Laphansi nelitum la pini labangso a-rally klemlo. Halapu keduk kelak arat atum amethang kachelong nangji ajakong longle apatta dokok aphi ta krongphli atovar kevanji along akerap kelongdunde lapen jangthu ketuk along anta arleng kethe atum longle thidun lapu ta akoi pipon. Aphansi jasemet ke longle apatta ta pilo. Lapen ajahak ke Karbi arong aso apatta ta la akethe atum ta ako thidun thulo. Longle ta thidun thulo. La National Highway bethe. Lason National Highway four lane bethe. Lapen ha DC atum bang petrol ketuk adim haladak ta ako thidun thulo. Lapen ke ha electric me arihing kehing anatthu ta longle rong aso aphan ta thidun thulo. La kapiduk akamsi ilitum klem thuronglo. Namot la apotsi ilitum, nelitum la APHLC pen monit atum aphan amek kapeprangji akamsi nelitum klembomlo lapen pini la labangso rally ta enlo. Lapen APHLC nelitum Karbi Anglong det district hini lapen Dima Hasao la district kethom angbongsi non ako papereng thulo. La APHLC All Party Hill Leaders Conference ke lake banpiklo, lake 900 ra. Anparta Karbi akhei atum lapu-an akilu sitame sorkar pen council atum nonpu-an ta kilu akhei aphan kepare ponji aphan kengkam chejor ponpelang. Nelitum ongtum bang pharo angbong pen bang pharo atum ingho pen ta Dongmukak kechondetlo pulotangte officially lake larle jokche. Lasi ining chipe binangne, ilitum anuttin nangho pen ta Dongmukak kechonlo pulotangte officially itum ta chelar jokche. Athema lasi bangthek mo kente. Dongmukak pu kere kaprek dak pulo ke. Lahelo lasi ilitum non klem ponbomlo, non abangke pini abangke Diphu LA pharmacy klem chot apotsi, non kevangji abangke Ingharajong, Bokajan. Laso LA pharmacy klempo, Howraghat LA pharmacy klempo, lapen Vothatlangso pharmacy itum klempo. Karbi Anglong an madim do-an abangke Karbi lapen Inglong aso atum alam aphi pensi dim klong amen ir nangpo, lapensi ir nangpo. Nanglitum ahin pen pulote pilong. Ilitum dak kedopik komatlo, Inglong aso akhei atum. Hala hong pen kevang keche atum kali ke. Dak kedo akhei atum alam pensi dim klong amen ke ir nangpo. Keche amen si itum ir pulotangte, ilitum ke kevang pabhiat nanglo lake. Ilitum si kevang paphrang pute, adim aklong amen ilitum si irpo kente. Non bisar alam nelitum arong ke, Belangpi Pator arong. Lasi nelitum APHLC asong pen akemang ke Karbi anparta inglong aso atum ta lule pusi chepaklangdak nangji puta APHLC amaiphu J I Kathar ahin pen ningjepon. News report, Karbi Anglong Live. Volongkom Aji pen kahelo kilometer 6 Patradisa Koraji Mongol Bey arong amekar Tenzing Teron lapen alanglichor Clarice Terangpi atum banghini ta apran kaheno-et ajok CEM Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Lakha 11 Langpher constituency angkang Volongkom Aji pen kahelo kilometer 6 Patradisa Koraji Mongol Bey arong amekar Tenzing Teron, alangli akeng katekok lapen alanglichor Clarice Terangpi setame ar-e anatthu ari katekok akeso kacholonglok ajok pirthe kehondun sungpik anlo. Alanglitum penanso ta a-ok apran kahenodak ajok hemtun kachobocheji aphan mate an e-om anta kachoriji aphan sungpik anlo. Tenzing Ingti. Tenzing Ingti di. Te nangli rong amen ke? Neli rong amen Koraji Bey arong. Koraji Bey arong di. Cha nangli nelitum aphan pini dak pherangke aphan nangchopha nangli keso pu laso la nangli keng keso abang nangli komantu pensi kelong-iklo? Neli 1996 aningkan penlo. Nang di. Te labangso keso nangli chelang-iklo ma? Chelang-iklo mane neli po ta avedetlo, neli paidol ta akaprek aphan dokok man ke nanglang thekthedetlo. Oh, di. Te pu nangli dung abang ke nangli chor-iklo ma? Neli chor-iklo. Ama. Nangli men ke ni? Clarice Terangpi. Clarice Terangpi. Cha nangli ta nangli ri anatthu keso do-ikkok pu labangso keso ke ajir ding-ik-olo ma? Non het la. Oh, chelang-iklo mante nangli labangso keso? Chelang-iklo. Oh. Dak Bokolia hospital along ke chelang-iklo he. Amat tangka avedet amatsi chelang thekthedetlo. Oh, oh. Amat ke pu Diphu chelang ami ta tangka avedet ajoine si dam thekthedetlo. Oh, oh. Keduk ajoine. Kalang. Ehem erit kave ajoine lo. Te nanglitum kopine kachiningriji ason do ma? Neli kachiningri-ikji ke lapu-anlo. La neli neri ri ta heno mati. Ke neli so ta nonsi bihek lang jo so ta he. Lasi Tuliram Ronghang aphansi chiningri-iklo. Kerap kachohang? Oh, kerap chohang-iklo. Oh, oh, oh. Laphansi. Neli tengke choklem thekthe chodam thekthedetlo. Banghini ta. Anke banghini ta tekoksi lapusi jo. Donangverlo. Anke anta choriji ta lapu neli chorsi nangri pibomlo. Neli methang ke ajat ta klemdun thekthelo. Komane ning keme abangphu bangphi atum jasemet kaike aman kesung keboi ahut karjapdun kluk abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphansi nangrapdunvek tha pusi penanso ta kachiningri padopon. Volongkom Aji pen Welson Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 24 Deopani constituency kaparlo Rongagora Kat Timung arong along Karbi atum hithi irui pen arnisi thelang arni ahithi chobiponsi beha bepar anatthu kengkam kachejordun. Labangso ahithi lake hithi irui pen ephong thelang arnisi kibipon. Labangso ahithi Therepo chiklo corona avur ajoine kangkir kedobom ahut rong arat atum hithi kedam kahelo pen penang an kasiksak theklongsi rong arat aphan joike pen puthot kejor kelan longji aphansi labangso ahithi kibipon pusi hadak hithi along kejor kelan atum nangpachinidun. Ne hithi neli abangke, neli abangke hithi mane pangcheng abangke dak arni kedo-olo sitame netum dak pangcheng abangke pini ke chiklo jon phli pho ne dolo. Oh. Voiphit sitame dak rong bojar kedun pini asai helo chetongsi. Te netum dak along pensi kethurlo choklemdunlo. Lapen irong ta chijor sinang. Don rap jiku jikli aphan ta chepachoi pon nang hormo ta do-an thek-an sita chepachoi nang. Bojar si neli aphan si asai chijor silo. Non dak abangke la Bristi arni, arni samsam. Oh. Lang la, analo. Oh, lake kopi arong lo, ho? Dak abangke Kat Timung arong. Labangso ahithi along ke-ongdung a-Karbi akhei atumsi kejor kelan asai choklemdunlo. Lapen labangso ahithi along osomar ape ari pen chenglok sarpi sarpo an kachingthang ape ari heihui lapen phole phokok han ok anta longpon puta nangpachinidun. Rongagora Katimung arong. Ante kosonsi laso hithi kepeklang non, ante kadokave. Kepeklang mane la lockdown arui bojar dam thekthe. Gari motor kave pen ajok dak hithi peklang. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Non malomso aphan birta ington-ik sinang. Nanglitum Adam asar, mei lapen kaprek kaprek rong aje kedunji aphan pindeng kachingthangji akadure do-ik ma? Jongsi do pulo tangte matha-ikri, humri dam-iknon pindeng pangrum akulat along. North East lapen Karbi Anglong along nongnam kachethang klong abangpi designer Pirbi Beypi non hetjong kapaklangmi so-arlo atum kachingthang apindeng pini pekok lapen vamkok kulat along kapaklangmi langmesen langmesen do. Lasi humri dam-ikra nanglitum ning kehang ateng pen chongvai dam-iktha. Lapen kahumri dam nangji adim lake la aber along ketok henlo. Langdun-iktha, langdun-iktha, chengtoi chengni pen langdun-iktha. Karbi Anglong Moms Dancing Star Grand Finale mate pei atum kekan kachepate along. Adim lake Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu lapen apor abangke arni kangsam porphai kethom pen. Lapen bangso kachepate along kachepatirpi pon lake maiphu Singja Tisso, chunbang Arti Chinthongpi, Bidi Sarpi, Sangpi Kache Teronpi atum henlo. Lapen ning chibi-iktha kelangdun abangphu bangphi atum an setame angho adip kachekup abang tengne ingdetri. Puthot birta angtonpi pen arjupon thiklonang. Lakha 25 Nilip MAC constituency kedamtang penang an aningkan pen Karbi Anglong Autonomous Council along EM kelongdundedet ajok Nilip constituency angkang ke-ongdung adim along kachingthur avarsai kele damdesi thekponlong. Lasonsi Longrum Hanse arong arat atum rong kachokim non an Sertalin asengkan nangpleng rangrang mate ningkan 48 an arta plengtanglo. Bonta bangso Longrum Hanse arong arat atum nonpu anta kacheleng atovar kave, langroi kehat nang pensi cheleng nangbomlang. Mephun me-er aphansi bangso alangroi kap unchotji. Bonta okpran mephun verji puke un-edetji. Lasi kepangkaipet Degrum aroi along KAAC pen dolong jotjot mate hanging bridge nangselam pipon asonte mesenji pusi rat pen ningjepon. Nelitum ladak Longrum Hanse arong along nelitum akesung alamthe si neli kipuji ninghanglo. Nelitum dak Longrum Hanse arong along nelitum don 26 do. Nelitum arong angbong along labangso Degrum aroi nangkelipet pen ajok rong angbong nelitum kachelat aphan akesung thetan si nelitum chetheklonglo. Nelitum ladak kedo ningkan 20 aphrang pen nelitum kedo. Nelitum lang kehat abatai batai nelitum osomar atum akesung kepho alam ta neli kipudamji ninghang. Nelitum osomar atum school chotoi lapen nelitum kechotoi atum ta api apo atum ta school chothon un thekthe, chongthum un thekthe pen ajok nelitum ke apor kave, rest tai katiki akam si nelitum keklem, sakori bakori kave pen ajok. Lasi osomar atum det det school pen vangpo, lang kethe nangphuchit barikha arve ar-e ahut lang kethe kepho pen ajok osomar atum akitap lang kepon, lapen osomar amat ta lang kepon, lang kemong, lapar tame lang kepon pen kithi kejang lapuson ta nelitum kepho dolo. Lasi nelitum labang MLA kilik nangkatebokbom ajok rat chari asong atum amethang methang asong kachepahaiji aphan pura along along mei kepadoponbom asonsi lakha 14 Korkanthi constituency kaparlo Samelangso along BJP along kachepa-okdun amei kangni. Kedamtang Matijong niphai 10 arni anerlo porphai 12 apor malom pen Samelangso along kikimbom Mini Stadium Sports Complex ahem along Samelangso Shakti Kendra atum chepatirpiponsi mass joining amei kepadopon. pini la Laprong arong Dukula, heloving pen nangchetongdun pini. Korkanthi BJP Mondol amaiphu Doloi Ingti kachepahemphu amei along alohi sarpo aman pen EM Raju Tisso chetongdun. Anparta BLCC amaiphu Sorot Teron, Korkanthi VDC Chairman Khogen Tisso, Korkanthi Mondol achunbang Dhonsing Ronghang, chunbang Chandro Ingti atum pen danglok penang an manpeng kedo abangphu bangphi atum chetongdun. Bangso kachepa-ok kedeng amei along pangrumpet bang 45 abangphu bangphi atum kaprek kaprek rat chari asong pen che-osi BJP along chepa-okdunlo. Alanglitum methang asong aphan aning kachethe kave lapen BJP arat chari asong atum kachingthur amo keklempon ketheklong ajoksi BJP along chepa-okdunlo pusi ningjepon. Mei along alohi atum pen lamthe kejaipon ke BJP asorkar ke kaiketa kachingthur asaisi keklempon. Lasi kaprek kaprek rat chari asong atum setame BJP alongsi vangbomlo. Lapen kevangji MLA kilik ahut setame BJP arat chari asong atumsi haivekpo. Lapen Korkanthi constituency pen setame ongdung avote pen chepahai unpo pu thanponsi mesen pen mei pachunpon. Ahok lo pini mass joining program ladak Samelangso Shakti Kendra pensi kedengpon iklo. Aru kaprek kaprek a-party, Congress, ASDC, APHLC, CPIML, lason thomphli lapuson a-political party pensi la 56 ni do adon abangphu abangphi atum pini Bharatiya Janata Party alongsi join iklo. Lapente aji dingklui angko pen alanglitum abang ladak local body atum pen mane kachingki kachethan BJP along atum ta keklemdun aphan, dun hanglo BJP pangtangji aphan. Athema Honorable CEM akehai Tuliram Ronghang, Honorable MP akehai Horen Sing Bey, banghini a-leadership akam, ba banghini a-leadership pen keklem akam lahei nelitum theklonglo, ason ason development ahormu, government chenglok, pirthe pirthe, education ahin punon, sports and games ahin punon, ahin kaprek kaprek ahin pusetame lason kachingthur theklonglo, keklempon atum theklonglo, lasi nelitum ta Bharatiya Janata Party alongsi klemdun aphan ning hang, labangso alam abang local committee atum pen contact lo, Shakti Kendra atum pen contact lo, Shakti Kendra atum ako mandal. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.